Bwana Kimathi, na Amiru mugeni, Aembe mugeni. Ya, ingucokeria Murungu nkatho kwona tutirimanite au na arua twina ngwataniro imwe, ikenda tumba kwithira tukira ngavana wetu Kiraitu Murungi pole. Ngwitikia kuumba kwithira muntu ake watwi murimo juju jwa COVID, na ukaumba kwithira witetheka na wacoka, na wina miaka ontu yiu ngavaneni uu, ti muchetho, ikiama, na ingwitikia Murungu ukwendete na inya mono bwana ngavana, na iketwe Murungu ombite kwithira ucokia, ikenda umba kwithira ukiendelea ukaza kuritira antu ngui, na ingucokeria Aembe nkatho na inya mono nontu bwa kwona kwairite bakia ndene ya mucii juu, ikenda bomba kwithira bakira ngavana, ka tumba kwithira tukira ngavana na Madam Priscilla pole sana nontu bwa mzee kwithira aumbite kwithira akirecover. Untu bwa yeli, bwana ngavana, nkwire ingwitikia atwi iu tumbite kwithira tukioya thaa iu, kwithira tukiwatanira, ingwitikia tukari ya Amiru, tukomba kwithira twina ngwataniro imwe uu, tukomba kwithira twita kuraya na inya mono. Na ingwitikia ngwataniro ii i arua ri, i ngwataniro ya purpose, ka i ngwataniro ina mwelekeo jwa uria tubati kwithira twitite. Tubati kwithira tukiwatanira nontu bwa utethia antu betu, antu betu bakethira befaindika through ngwataniro yetu tukari ya leaders. So, ingucokia nkatho na inya mono nontu bwa bautwi tukari atongoria kumba kwithira tutirimanite au, despite mirengo iria uria twithirite turi ya kisiasa, nontu itwithirite twina mirengo mwanya mwanya ya kisiasa, lakini rwari tutirimanite au nontu bwa kwithira tukiaria na sauti imwe na ngwataniro imwe. Untu bungi, bwana gavana, ingwitikia wananchi betu kintu kiria uria bethaira bakienda na inya mono kuuma ki bautwi, ingui iria ciumbaa kwithira ikiendelea ndene ya constituencies cietu, ndene ya county yetu, na ingwitikia kintu kiu, imbitika cikio cia sera nene, na iyo cia sera nene tumba kwithira tukithithairia antu betu baria baumbire kwithira betuthura, na ingwitikia antu bao still bakaumba kwithira betulikana nontu bwa ngui cietu. Na bautu tukari antu ba kuuma Embe, ngwitikia tutirimanite ikenda tukwira pole, na buria mumbire kwithira nkibwa imibirwe bwana ngavana, tutirimanite still, tumba kwithira twikwira mantu jaria uria yabati kwithira yakiendelea kaya jaria uria mimbi, Mwembe akwenda yomba kwithira yakithithika na arora, na ingwitikia kutithira kwina thina ya aria baria bakwara ciao, baria bakua thina iria bombite kwithira bekilukire na araura. Ngwitikia nti guza na inya buria Mheshimiwa Muriungi na Bwana Kaberi omba kwithira akiguza mantu ja University Campus. Inkulikana University Campus ii ya Kiegoi, ka Igembe University Campus ya Chuka, ingwitikia i university imwe iria iyo e mwanya na inya mono ndene ya Embe, na iria ikethira itethagia antu ba Embe. Kwou tuwatiria au ikende ya university iria yumba kwithira ikia gazetted. Then kintu kingi kia bieli, bwana ngavana, ingwitikia naara uria Embe twithirite twina cibitari, na i cibitari inene, cibitari ya Nyambene Level 4 Hospital. Na ingwitikia cibitari ii, bwana ngavana, kaita ka, ko kaita ka kwithira twi concentrate na inya. Nontu imbonete ukithithagia mantu ja manene ndene ya cibitari irura, na still no tukwenda umba kwithira ukiendelea kwithira ukithithia. Mimbiki budget thaa iu, kubati kwithira kwina kaina, tukethira tukianjiriria the male ward. Nontu bwana Kimathi na inya county secretary ndabonete nao, na ingwitikia thaa iu ikaita akia ward cia arume ciumba kwithira ikia actualize ndene ya level 4, iria uraima wa narora, ikenda at least antu betu bomba kwithira betetheka na inya, na inya muntu akiaria akethira akiaracia inya bwea bwaku nkiruki, nontu thaa iu antu still ibakwendelea kwithira bakiaria. So, bwana ngavana, ki mantu ya cibitari, tutetherie ikenda cibitari iu yumba kwithira ikwona ward cia arume. Na ingwitikia, bwana ngavana, still tutirimanite antu au tutirimanite, twaria na sauti ya Mumiru, nontu Mumiru no mwanka ombe kwithira akibikana, tukaria region ii no mwanka twithire tukibikanwa, nontu bwana ngavana, inkulikana itwithirite kwina siasa, bautwi tutiumba kwithira twitongoria kaa tutiumba kwithira twikinya antu. Na mantu jai mantu yombite kwithira yetonyacua na inya mono ni achore betu baria bakuuma na Arora West. Kuuma ntuku iria urakwethire kwina coronation ya Justin Muturi, na araura mukuru wa Nyakathanga. Na ingwitikia untu burora bautu tukari Amiru, nontu tubati kwithira tukiailia na tukamenya ina turi na ni ata twoyawa tukari. Nontu ukia kwigua muntu akiuga antu bau bakuuma side iu ya Mount Kenya West batiumba kwithira betungiria, ikumaanisha inya thaira twithaira tukirita ngugi ya ciasa, antu baa bethaira betutumira aki kenda antu boona kura cio na niu. Ningwitikia iki gitumi twithirite twina thina na inya mono, Bwana Ngavana, ya miraa ii tumbite kwithira tukiaracia mantu ya miraa iita nyuma ya iita, na ingwitikia atui ba miraa au na arimi ba miraa ibombire kwithira bakiuga tutibati kwithira tukiarira cia siasene. Lakini thaa ii nayo tukinya siasene ringi, Bwana Ngavana, na atongoria muntu akienda utonye Embe na arora kintu kia mbere na akeya, akaruma muraa, akaua buraa, akaumba kwithira akithetera miraa. Na ndenda nontu Aembe buyao bwinthe baubu, baubu ni, ibaubu bwendeche miraa, ibaubu butujaa miraa, ndenda thaa ii bumba kwithira bukiamua uu. Bora mutongoria ukeya naara, mutongoria akeya anenkerwe tundu kia muraa, akura muraa riu twona maybe muntu uu akumba kwithira support miraa. Mwakene wa 2017, 2016, miraa niombire kwithira ikethwa cash crop. Na miraa ikwethwa cash crop na yethira iki scheduled crop, nda expectite kwithira kwina thoko imbingi cia miraa. Thaa ii twi ng'ang'ana tukiuga itukwenda miraa yumba kwithira ikirurwa Somali, na kwina inya thoko ingi imbingi iria ciumba kwithira irukite thaa ii, lakini itiumbite kwithira ikiruka. Lakini nkabwira tafadhali, thairora mutongoria akeya, itwethira twina surety, na surety iu ibati kwithira ikianjirie mwaka yu, miraa ikaruka, antu betu bakethira bakiona mbecha, kuma au buria bakamua, i upon them bombe kwithira bakiamua. Thank you. Na ingwitikia bau bwo antu baa bakethira baita. Then bo muthia, Bwana Ngavana, ngwitikia unity ii yomba kwithira ikianjiriria Embe. Ka iji inya ndene ya Meru County, ii ndene ya Mount Kenya yonthe East. Nontu ingwitikia inya twanjirie kwithira tukiuga itukwenda kwithira tukirurumia ngari. Ngari itiruruma gutina ngwataniro. Kwou no mwanka twanjiririe na ngwataniro, na after twethira twina ngwataniro imwe, riu tukethira twina mwelekeo jumwe. So thank you very much. Murungu uthiri arobutharima. Ni bwega. Asante sana mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa. Kimathi, haraka haraka, asante. Mike.